Kane ka dei ka sim kaba phylla kaba wan poi hangne ha shnong Klew. Residents of Klew village in Ri Bhoi district, Meghalaya, experienced an unusual and startling event on October 25th. A flock of mysterious ducks descended upon the village, creating a ruckus and disrupting the peaceful night. The strange quacking and fluttering of wings echoed through the village, prompting residents to venture out of their homes to investigate. According to Lambura Marsharing, local headman of Klew village, the villagers were shocked and disturbed by the noise which persisted throughout the night. The villagers, curious and concerned, caught a few of these unusual ducks. However, adhering to the Dorbar Shnong's regulations, which prohibit harming animals or birds, the villagers decided to keep the ducks safe until they can be handed over to the wildlife department. The incident has left the villagers and authorities intrigued, awaiting expert identification and insight. Namar ba ha ka miet 25 tarik kine ki sim da ki hajar tylli ki la wan her sha kane ka shnong jong ngi. Te baroh ki nongshong shnong ki la sngew phylla, kim ïoh thiah ïoh dem shuh ha kata ka miet. Bad mynnin ka step ka 26 tarik na ka liang Bah Edinson, namar ba u ïohsngew, namar ka don ka pynthor kaba hajan ïing jong u, ïohsngew ka jingpah jong ka kaba sngew phylla. Te kumta na ka liang jong u u la leit peit bad u la ïoh ban kem ïa kane ka sim. Te na ka liang jong ka Dorbar Shnong kumba ka la don hi ka aiñ ba ngim dei ban pynïap ïa ki sim lane ki mrad kiba don hapoh shnong hapoh thaw. Te kumta na ka liang ka Dorbar Shnong ngi la ryngkat bad une u nongïoh ïa kane ka sim, ngi la pynbeit ba ngin aiti noh ïa kane ka sim sha ka wildlife. Nang·ni janggi tanganio sawa cherngbata? Nang·ni gisik ma taning? Taningde aganronga pringni chagate exercise ka·rongbo. Indiba gisikde aganskaa, on·tisa tusikobo. Da·o taning aganenga, gito komi cha·bo, be·en an·senge donggen. Indiba gisikde sikjaenga. Ua maman salanti parata cha·ronga. Mamung ong·jade. Taning aganskaenga. Knal maiba dakgipa sabisiko man·eming cha·na man·srangjajokode mailap? Nan tongsala tuchi choliatbo. Indiba gisikan manija. Cha·ode gimikkon cha·gen ine chanchia. An·ching gimikan ma·sia. Ia to, chini ba kariko agre cha·ode an·chingni be·ena namja. Indiba mai dake? An·ching chanchia, cha·ora angara milasa milaigen. Ong·aigen. Angara film star aro Olympic kal·giparang ong·ja. Indiba to, kari, chini cha·aniko komiatjaode high blood pressure, heart attack, stroke, diabetes, mikron nika komiani, ka·rongte nosto ong·ani, ianoni jeba ong·na man·aigen. Aro iarangni a·sel neng·nikani rarako man·gen. Cha·ani ringani mangmang ong·ja, indiba pilak nang·ni janggi tanganio gimikkon nangchakiagenok. Kenna nanganikode ma·sirikaengba, da·ode ian an·chingna altupatatgenok. Da·ode nang·ni taningko sakse latboha. An·chingni salantini cha·anio toko komiatna nangode, da·alo an·ching indita cha·enga ong·ode, ka·sinsin uko komiatboha. Aro baditaba salangni ja·mano aro on·tisa komiatkubo. Kari komiatnabe apsankon ja·rikbo. Bijak song·miting somoio ka·sinsin komiatna ranta ka·rongbo, aro salad, doi ba biterangode kariko on·srangnabe. Na·a cha baksa chini ringama? Mamung ong·ja, ringaibo. Indiba adha chamos komiate ringbo. Aro adede sal ja·man? Ma·sijokonba, uni gimin chanchibo. Nang·ni salantini janggi tanganio dikdikprako sawa chienga? Nang·ni kari, chini aro to cha·aniko da·aloni komiatna a·bachengboha.